Миҫе ҫулта пулсан та юратнӑ ӗҫ вӑл пурнӑҫ тыткӑчи, тет Алексей Альфонс. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче унӑн «Пурнӑҫ савӑнӑҫӗ» куравӗ ӗҫлет. Ӑна художник 80 ҫул тултарнине халалланӑ. Ӳнерҫӗ 1937 ҫулта Тӑвай районӗнчи Ҫӗнӗ Пуянкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсен ҫар аттине тӑхӑннӑ, ӳкерме вара мӗн пӗчӗкрен кӑмӑлланӑ. Малтан алӑра кӑмрӑк пулнӑ пулсан, каярахпа ӑна тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑсем улӑштарнӑ. Питӗ юратас килет, ӳкерес килет. Ҫутӑ тӗнче иртет. Каҫхине те, кӑнтӑрла та, любой вӑхӑтра питӗ килӗшет. В общем, пурнӑҫ питӗ килӗшет. Мӗн те пулса ырӑ та ӗҫ туса хӑварас килет. 1972 ҫулта Алексей Альфонс Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика институтне вӗренме кӗрет. 35 ҫулта студент пулса тӑрать. Малалла пурнӑҫне искусствӑпа тата педагогикӑпа ҫыхӑнтарать. Ӑсталӑхне туптать, ҫитӗнсе пыракан ачисене те киҫтӗк тытма вӗрентет. Художникӑн ҫӑл евӗр тапса тӑракан вӑй-хӑватӗнчен ҫывӑх ҫыннисем те тӗлӗнеҫҫӗ. Атте пӗрмай калатчӗ: «Арина, пӑх-ха, мӗнле хитре ҫутҫанталӑк, мӗнле хитре тӗссем, пӗлӗчӗ мӗнле илемлӗ, мӗнле хӗвел хитре тӗссемпе сенкерлӗ курӑнать». Эп шкулта вӗреннӗ чухне, ун чухне иккӗмӗш класра вӗренеттӗмччӗ, Атте художественнӑй студи уҫрӗ пирӗн килте. Эп пӗчӗкскер пуринпе те пӗрле ытти ялти ачасемпе ӳкерме лараттӑмччӗ. Ҫавӑн пек вӗрентӗм. Кашни кун аттене тав тӑватӑп. Илемлӗ ҫут ҫанталӑкпа чӗрчунсене, тӑванӗсемпе юлташӗсен сӑнӗсене хут ҫине куҫарма кӑмӑллакан художник паян та алӑран киҫтӗк ямасть. Картинӑна ҫырнӑ чух вара юрлама кӑмӑллать. Ҫӑлтӑр витӗр ҫул курӑнать, эпир каяс ҫул пуль ҫав. Вӑл ҫавӑн пек чӑн-чӑн туйса, мӑнаҫлӑ, вӑйлӑ, юратса, прям ҫунатсем ӳснӗ пек туйӑнать вӑл юрланӑ чухне. Чӑнах та вӑл чӑн-чӑн чӑваш. Пурнӑҫ тӑршшӗпе пӗр ӗҫе парӑнса ӗҫленӗшӗн Алексей Альфонс филантроп премине тивӗҫнӗ. Паян вӑл хӑйӗн ачисемпе тата мӑнукӗсемпе киленсе пурӑнать. Сӑмах май, куравра Ольга Альфонс ӳкернӗ «Ҫула тухсан» ятлӑ картина та пур. Унта хӗр аслашшӗ уйра уҫӑлса ҫӳренине кӑтартса панӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Расиль Мухаметов.